Vinakataki tiko na noda veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au vaqisia tale tiko na noqu marama mai noda vulagi tiko ena ikarua ni wasewase na noda veitalanoa ena yakavi nikua. Sa da vakavinavinaka ni ra sa tiko rawa vata kei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au vakaraitaka tiko yani vei kemuni veiwekani lomani ni Radio Bula Duavata, na vanua cava ni sema tiko mai kina. Ikarua ni wasewase eda sa veitalanoa oti vata kei qasenivuli Paula Qereti. Cava vinaka na noda veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Karua ni noda wasewase ena iotioti tale ga ni aua, keitou sa na veitalanoa mada ga mai na ceva ni cagi kei Viti. O ni na vakatataro tiko, o cei sara mada na marama mai noda vulagi ena karua ni wasewase na noda veitalanoa, Kalo Baravilala, nodra mata tiko mai ena yakavi vinaka nikua, na gonevulivuli oti ena koronivuli na Richmond Methodist High School, oya mai Kadavu. Me vaka na kena ivakarau, da kidavaki ira ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Kalo, vinaka vakalevu na nomuni solia na nomuni gauna mo ni na talanoa mada mai vei keimami ena vuku ni veisasaga eso dau sasaga tiko kina na gonevuli oti mai Richmond. Au kila ni levu sara sema tale tiko ga ni Merika ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au kila ni ra vakararamataki ira taucoko sara. Nuitaki dua na veitalanoa vinaka da na veitalanoa kina ena yakavi vinaka nikua. Vaka tale ga na kena ivakarau, Kalo, tou sa na tekivu na nodatou veitalanoa. Muru vakamacalataki ni kemuru ka mada, nomuru ila, au sa vakaraitaki na i cei, Kalo Baravilala, mo marama ni ya, vasu ya, kei na veiyere matailalai me baleti kemuni, ni se bera ni qai tomani tiko yani na noda veitalanoa me baleta na koronivuli vinaka mai Richmond kei na veisasaga taucoko sara mo tou sasaga tiko ke ena gauna sara ga tou veitalanoa tiko kina ena mataka ni davu. Bula Kalo. Ia, muru bula beka Ratu, sa vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na yakavi nikua, sa na vosa toka mada ga vakabau. Vakatau ga vei kemuni. Oi. Ia, noqu ila o Kalo Baravilala, au cavutu mai na koro Tabuya, ena tikina o Nabukerevu, ena yasana o Kadavu. Ia. Au vasu tiko i na koro Natokalau, mai Cicia ena yatu Lau. Malo. Io, mo via tomana tale vakalailai na italanoa me baleti kemuru qo. Au a vuli mai Richmond ena yabaki 1984, keitou se tekivu na fomu 1. Me yacova na 1989, fomu 6. Keitou sa qai sasaga tu mai Viti Levu, na mai vaqisi vuli tale torocake, sa qai rawa na cakacaka, sa mai tiko sara ka i Lautoka. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ena noda vulagi, Kalo Baravilala, da sa rogoca vakavinaka o na itikotiko vakaturaga mai Valesasa, nodra itikotiko na turaga na Tui Nabukelevu. Vakabula tiko atu vei kemu ena mataka ni davu kei na kena mataivalu. Da rogoca ni ra vasu tale ga yani na Tui Cake, da sa rogoca na kena italanoa oya, nodra vanua ni vasu mai Cicia, mai na yatu Lau, ra sa vakaitikotiko mai Lautoka ena yakavi vinaka nikua. Ni talanoataka kina mada vakalailai na Richmond Methodist High School, e tiko mai vei, mai Kadavu, kei na gauna cava a tekivu kina. Baleta na vuna au cavuta tiko kina na veitalanoa oqo, au sa vakaraitaka oti vei kemuni, e levu sara na Richmond e tu ena veiyasai vuravura oqo, mai Amerika, ena vanua oqo Amerika, mai England. Ia, ni cavuti na Richmond se na Richmond, e dua na tamani wavu levu Kalo e takoso tu oqo voleka na city, e vica toka na maile, e yacana tale ga na wavu ya o Richmond. Ni vakararamataki keimami mada, lelevu mada ga na noda ena vakatataro tiko, e koronivuli mai vei sara mada e tiko kina o Richmond, au sa vakaraitaka ga ni tiko mai Kadavu, kei na gauna e dola kina, me daru kila, me da kila vakavinaka na koronivuli oqo, da sa na qai toso tiko ena noda veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai Kalo. Vinaka. O Richmond taumada e vakayaca ina koronivuli ni lotu mai Lodoni. Tauyavu na 1861, na kena tokitaki na koronivuli ni lotu mai Mataisuva. Matai ni koronivuli ni lotu a tekivu o Nasima mai Somosomo, Taveuni, na lotu Wesele. Sa qai biubiu mai Nasima, Taveuni, toki mai Mataisuva, e na baravi qo e na Tebara. Mai Mataisuva sa qai mani gole sara i Kadavu. Ko lai tauyavu kina o Richmond. E dua na kena vuna ni a toki baleta ni a tukuni E dua na kena, na vu ni kena toki, matai, a yacovi Viti e dua na lauqa levu. Na gauna na yabaki ya. Sa lauqa tiko na vanua, qai sa vaqarai tiko dua na vanua me lai tauyavu tale kina na koronivuli, me vaka ni ra sega ni vakadonuya beka na Roko Tui Dreketi na gauna ya, me tiko i Mataisuva na koronivuli, ko sa mani gole kina i Kadavu. Lai tauyavu kina o Richmond, sa mani vakayaca sara tu na koronivuli, vei na koronivuli mai Lodoni, ko na Richmond Mission School na gauna ya mai Lodoni, au vakabauta ni sa rairai sauma oqo. Ratou tekivu kina vitu, lewe vitu na kaulotu. 13 na kena gonevuli, ira kece ga na italatala, na vuli vakatawa, ena gauna ya ko ra tiko wavoki, era taukei kece. Ko ira na tekivu ya, ira na vuli na gauna ya, e so vei ira sa vakawati vakavuvale tiko, qai mani vinakati me ra vakau vakatikitiki baleta na nodra lai biu sara ga me ra ni ra qarava vakatabakidua na nodra vuli. Baleta na gauna tale ga ra tu kina Mataisuva, dau levu vei ira dau oti ga ra dro, ra dro i vale. Sa qai mani vinakata me dua na vanua galala me lai biu kina na koronivuli ni lotu, ko qai mani toki kina i Richmond. Lai tauyavu ratou na 1861, mani kena imatai ni qasenivuli liu na gauna ya o Mister William Fletcher. Mister William Fletcher e vakayaca tiko na gauna oqo na dua na bure mai Richmond. Sa biubiu mai Richmond, mani lako tiko ya tauyavu, 13 na kena gonevuli, ratou le vitu na missionaries. Keitou na gauna oqo, keitou sa vakatataro wavoki tiko, keitou taura rawa tiko beka ga e le lima. O William Fletcher, turaga mai Lodoni, e dua o John Fletcher, ni vosoti au, o William Carmichael, na turaga mai Malevani, o Miss Kate, okay, Miss Forward, keitou sega tiko ni kila rau gole mai vei na gauna oqo, e. Sa qai tiko dua o John Nettleton, sa qai dua tale na Miss Eva Furness. Miss Eva Furness, qai tukuni na marama oqo e lako mai Okaladi. Niusiladi. Ko na kaya, keitou qai vakadeuca lesu tiko. Io, mai Okaladi. Keitou qai vakadeuca lesu tiko. O ira na tauyavutaki Richmond, era lako sara ga mai vua na veimatanitu lelevu oqo, e. Sa qai lai tauyavu tu kina o Richmond, mani 19 vakacaca, ko qai toki mai kina i kea i Navuloa. Navuloa sa qai lako Davuilevu ko tiko na gauna oqo. Io. Au vakabauta sa matata vei keda na veitalanoa kei Richmond, se bera o Davuilevu koya sa lai koro ni lotu tiko na gauna oqo, e vica na vanua e tauyavutaki mai kina. Da rogoca ya tekivu mai Nasima, mai Taveuni, da vakavinavinaka tale ga ena vuku ni kena mai toka vakalailai mai Mataisuva. Au sa qai bau rogoca mada ga na italanoa ni veikoro ni lotu, na kena mai tauyavu mai Nasima, rogoca oqo. Qai muri sara mai Davuilevu, ko sa tiko kina na gauna oqo. Nasima, sa qai gole mai na maqamaqa na loma ni tebara, mai Mataisuva, dua na vanua ni gagaji vinaka. Da dau gadiva tu ena vuku ni vakatakakana, ratou dau kila vinaka ratou na noqu weka, turaga marama mai Vutia, mai Rewa, na kena baravi vinaka oya mai Mataisuva. Oti ya sa tokitaki sara mai na vei keitou mai Richmond ena 1861, sa veigauna balavu sara na kena tauyavutaki mai kea, tekivu na vitu na gonevuli, 13 na gonevuli, vitu na kena qasenivuli, eda rogoca tiko ya na veiyasai vuravura ra gole yani kina, me vaka e vakadeitaki tiko vei keda ena yakavi vinaka nikua. Sa toso o Richmond, au kila ni mai na kena itekitekivu tiko ya, o ni vakaraitaka ni oti ga o Richmond sa qai gole i Navuloa, lai yaco sara i Davuilevu na koro ni lotu ko sa tiko kina ena gauna oqo. Vakavinavinaka ni veisusu toka mai vakalailai na nodaru yasana vakaturaga o Kadavu ena vuku ni nodra, io, vakavulici o ira na italai. Ka sa mai tete rabailevu sara tiko na gauna oqo, Kalo, me vaka ra sa qai mai vuli tiko na vuli levu mai Davuilevu ena gauna oqo. Ia, mai na gauna ya me na gauna oqo, na koronivuli o Richmond e sega vakadua ni dua na gauna ena nomuni vakadikeva na kena italanoa, Kalo, vakadonutaki keimami. Se cici vaka tu ga mai na lotu Wesele taumada ya me yacova mai na gauna oqo, se a dua na gauna mai cava beka kina qai tekivu tale, se cava beka na kena italanoa matata mai vei kemuni, Kalo? Ia na gauna qo na koronivuli o Richmond se nona tiko ga na lotu Wesele, e? Keitou a sa lesu tale ga mai valenivolavola ni lotu, sa qai tiko i kea na veivakadeitaki. Na gauna sara ga qo sa cicivaka tiko na wasewase o Kadavu. Na ka kece baleta na koronivuli ni lotu, e sa nona na iwasewase o Kadavu. Io, na ka beka ga e tiko so na kena vaka me ratou oversee tiko beka ga yani o ratou na Methodist Church. Io, na operation e sa nona na wasewase ni lotu na yasana o Kadavu. Ko chairman tiko kina na turaga talatala qase. Vinaka vakalevu sara, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, noda gauna vata na Radio Bula Duavata, sivi na 6, 27 na miniti, noda vulagi Kaloba Ravilala. Nodra mata tiko mai na gonevuli oti ena Richmond Methodist High School. Ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Gauna oqo, rawa ni o ni talanoataka mada sa yaco na form vica o Richmond, ena wiliwili ni gonevuli, oti ya daru sa na qai tara yani vakamalua na veika o ni sasaga tiko kina, vuli oti kei na nomudou soqo o ni vakanamata tiko kina oqo. Vinaka Ratu, na gauna oqo e yaco tiko na form vitu o Richmond. Keitou biubiu mai keitou, keitou se form ono. Sa toso tiko na gauna sa qai mai form vitu. Au vakabauta ni gauna oqo sa via tiko beka ga na 90 vakacaca na iwiliwili ni gone. Ke donu tiko na noqu vakanananu e 97. Ra lai 97 tiko beka na gonevuli mai Richmond na gauna oqo. Mai na fomu tolu ki na fomu vitu. Fomu tolu ki na fomu vitu. Ia vei kemuni na veiwekani lomani, na roll na gauna oqo, vakadeitaka tiko vei keda o Kalo. Sa sega ni lewe levu sara, vaka ni sa tiko tale ga e vica tale ga na koronivuli lelevu mai na loma ni yasana vakaturaga o Kadavu, ke bale sa wase vinaka sara tiko ga i ke o ira na gonevuli. Eda vakavinavinaka ni na kena tekivutaki mai na 1861, se kaukauwa sara tu ga na kena cici tu na koronivuli mai Richmond me yacova tiko na gauna oqo. Au sa vakaraitaka sa vakatabakidua tiko ga na veiqaravi tiko na wasewase o Kadavu. Sa veiliutaki tiko ga kina italatala qase ni yasana vakaturaga o Kadavu. Sa vinaka, ni talanoataka mada na sasaga dou sasaga tiko kina na gauna oqo, na vuli oti. Au vakabauta dou a sa sotasota tiko beka mai ena dua na gauna, me yacova tiko mai na nomudou na mai marautaka tiko na nomudou soqo na vuli oti, vaka tale ga kina kena vakananumi tiko na yabaki vica ni koronivuli. Ni vakamatatataka mada vei keimami, baleta lelevu sara ga, sa vakaraitaka tiko, sa vinaka sara na daru mai veitalanoa Radio Bula Duavata. Dua na ere na binibini gone ni Richmond sa ra tu ga i Amerika. Me ra na rogoca, me matata tiko vei kedra na nodra bure, na vanua me ra sema ke ena vuku ni soqo sara ga daru mai veitalanoataka kina tiko na mataka edaidai. Vinaka. Keimami, baleta sa kora, sa qai lako mai na vakanananu me sa tekivu me soqosoqo ni vuli kora. Ma sa rairai tekivu tiko beka na yabaki vica sa kora, ratou soli ga lai tina valenilotu. Kora mani mai ra dua tale tiko, wele tale, tu tale tu mada ni levu tiko na osooso. Yabaki sa kora ke tu yavavalavala lailai na vuli kora ni sa lako mai na itukutuku ni sa lutu sobu sara ga na ivakatagedegede ni koronivuli, na kena veivale, na bure, na valenivuli, na valenikuro, na valenikana, e? Vakavinavinaka vua na turaga minisita ni sa lesu kova mai na koronivuli, sa dra kila tiko. Io, keitou sa qai mani veitalanoa me sa lako dua na isoqosoqo me register vakaveva, sa tiko na neimami constitution, sa cakacakataki na deed of trust, me mi sa solevuta mada ga na kena vakavoui na koronivuli. Sa kua tale ni da nuitaka kina na yasana, se da nuitaka kina na lotu, se da nuitaka kina na yava, me mi sa gata mada ga na vuli kora mai Richmond, me mi bau solia lesu tu e dua na ere vei na koronivuli. Io. Io. Io, kena yabaki sa kora, sa qai mani register na isoqosoqo, sa qai kerei, qai register e 20 na dola na nona membership fee, baleta me rawa ni lako tiko na dua na yabaki. Sa soqo na registration fee, November yabaki sa kora mi sa veitalanoa tale, me dua na me mi soli na vula, na macawa ni Siga ni Mate na yabaki ka, me mi sa soli kora. Sa dua na ilavo vinaka mi sa maroroya rawa, a veve 11,000. Sa mani lako mai na gagadre ni sa vinakati me sa vakavoui sara ga na valenikana kei na valenikuro. Ni sa volivoli, drutu sa volivoli na komiti mai Suva, sa mani kau. Drutu lako dua na ilakolako na vula o June. A lako na imatai ni lakolako ni vakabula na vulikora, a yaco na gas stove, sa dra lai vakariri na gas na gone, sa yaco na stainless steel table, sa tiko e loma ni vale ni kuro, sa boro vinaka na vale ni kana, na kena kuro, na kena iyaya ni vakariri, ni sa talaca rawa na kena imatai ni vakabula, e. Sa qai tiko na vakasama ni cakacakataki tiko, sa 100 vakacaca tu na koronivuli, na kena codri. Mina mada ga ni bau dua na gone me se marautaki na kena balavu ni codri tiko. Ni sa qai veitalanoa, drutu sa kerea mai na koronivuli me lako 160, io. Na kena itukutuku ka dina na beka ka o Richmond sa yabaki 162. A, dina. Io, io, sa yabaki 162 o Richmond. Ni sa sagata mada ga me sa vailani ga na soqo na 160, me mi sa lai soqova na vula o Okotova, me na lako dua na ilakolako na vuli kora sara e tu wavoki tu i Viti. Vanua tani. Vuravura. Vanua tani wili ke, me solia na nona soli ni 160 na kena marautaki o Richmond na 100 na dola. Na 100 na dola. Au vakabauta sa matata tiko vei keda na veitalanoa, vei keda na vuli kora i Richmond, da vakarorogo tiko mai na matayavi ka, e 100 na dola na nomu cau ena vuku ni vuli kora, e nanumi tale tiko ga ke na yabaki 162, ni kena sa codri tiko mai na nodu koronivuli. Au kila sa vei dua na koronivuli qase taudua tiko beka e noda Viti. Io. Na gauna ka na koronivuli mai Richmond, au rogoca tiko ni sa yabaki drau tale ga na vuli ni turaga, da na qai vadana mada tu se koya va sara mada na koronivuli. Sa bau koronivuli makawa sara ga. Noqu rogoca toka mada ga ka na 1861 se tekivu ke na koronivuli mai Richmond. Sa dua na ere na nodu vakavinavinaka mada ga na loma ni yasana vakaturaga o Kadavu ni rawa ni cudri sara tu mai vakabalavu, dina me sotavi tu na dredre. Au vakavinavinaka tale ga vei kemudou na vuli kora, e? Ni yaco mai dua na kena vakasama vani ka me dua mada na gauna me mu sa lelevu sara na vuli kora mai Richmond, mu rawa ni tukuna tale ga vei kemuni na matayavi ni Davu. E so dra vuli mai Richmond sa dra lai vaitutu cecere sara toka so na gone ni Kadavu. Mu rawa ni vakararamataki kemuni kei na matayavi ni Davu. Ni vosota keirau sa veivosaki tiko mada ga vaKadavu, se vaNiusiladi lailai. Kevaka keirau sa masuta na Kalou me na qai rawa ni na vakadeitaki kemuni yani. Keirau vosa tiko mada ga ni rau vosa, baleta ni keirau marautaka tiko ni dua na koronivuli balavu sara. E tiko sara ga mai vei keitou mai neitou vanua vakaturaga mai Nacolase na koronivuli levu oqo. Au marautaka kina tiko vakalevu ni rawa ni keitou mai veitalanoa tiko vata kei Kalo Baravilala na yakavi vinaka nikua. Bau so era sa vuli oti mai Richmond, o ni kila Kalo era sa vaitutu cecere tu ena noda Viti, ena italatala beka se na veiqaravi vakamatanitu, ni vakararamataki keimami mada kina. Naka. Na gauna ka, Minisita ni iTaukei Affairs. Io, are. Ifereimi Vasu. Ifereimi Vasu. O Honorable Koroilavesau. Dou sa lewe va tiko na le lima. Le lima na italatala qase vuli mai Richmond. Keitou se yabaki vata mai, keitou form 6, form 5, kedratou sa vuli levu tiko, sa tekivu tiko. Talatala qase mai Bau. Turaga naita. Talatala qase mai Mua. Io. Reverend Ilisavani Bose, o talatala qase mai Moala, Reverend Simoni Vunilagi. Talatala qase mai Vatulele, o Reverend Ratu Neo Racule. O talatala qase mai Navosa e cake, Reverend Thomas Inute. Vata kei na turaga talatala qase na wasewase o Namoli, Reverend Asaeli Sorovakatini. Keitou le lima tiko na kena italatala qase. Io. Sa dina, talatala Sorovakatini, turaga ni Lakeba na Tubou Lakeba. O, ma vuli tale ga mai Richmond, sa dina. Ke mada da vakavinavinaka ni o Richmond, Milo wale ga ni dra vuli ke na sausau vou ni nodaru yasana vakaturaga o Kadavu, da vakavinavinaka ni dola tale tu ga na koronivuli vei kedra na turaga marama na veiyasai Viti, dua na kena vakadinadina sara ga, talatala qase Aseli Sorovakatini, turaga ni Tubou Lakeba mai na Yatu Lau, ma susugi cake tale ga mai na nodaru koronivuli vinaka mai Richmond. Ia, Na soqo ni vuli koro ka, sa na lako vata kei na kena vakananumi na 160 mo biuta tiko, me vaka ni dua na fika taucoko dina sa yabaki 162 na koronivuli. Na yavu so na program mo vakaraitaka kina tiko, e a 100 na dola, dua na vuli koro, ena veiyasai Viti, vata tale ga kei na vuravura, ke na wiliki na vakasama ka mai na 1861, me yaco mai na gauna ka, ke ga se bula tiko mai loma ni vanua daru veitalanoa tiko kina na gauna ka, sa dodonu me sa na milioni sara ga na dola rawa ena siga ecei, ena vuku ni vakasama ecei, na kena balavu ni codri tiko mai na koronivuli. Kena ibalebale, lelevu sara sa dra na mino, au vakabauta na tekivu beka mai na 1940 ecei, lelevu vei kedra se na bula tiko na gauna ka, so sa na vei le yabaki 80, 70, 60, me da na yadua na drau taucoko na dola. Kena ibalebale, kevaka ni sa dra na mini soli rawa tutu vata i bubu o nau, keda na, kena gone dina da mini vuli mai Richmond, da sa vakamasuti ena vuku ni vakasama ka, me da sa kakua tale ni qai vakararavi tiko na matanitu. Eda vakavinavinaka tiko vei kedra na vuli oti, nodra sa tekivu na yabaki sa kora, edra sa vakavinakataki kina sara e levu na ere eda sa rogoca tiko na matayavi davo ena koronivuli, na vanua ni kana, kei na so tale na ere lalai, edra sa vakavinakataki kina tiko. Ia se levu tale na ere me na vakavinakataki, na veikoronivuli vata tale ga kei na dormitories, me vaka ni na veivakadeitaki, vakaraitaki kina tiko vei keda o Kalo ena matayavi davo. Ia, tomani na veitalanoa, e a vosoti mutu sa tala mutu sa navuca tiko ena vuku ni veiqaravi ni siga ecei. E a 100 na dola vuli oti, me da sota korea tu ena rara ni koronivuli mai Richmond ena Okotova na ikavica ni siga. Nanumi tiko me na biubiu na waqa i Suva na ikawalu ni siga. Ikawalu ni siga, kele atu na ikaciwa, ikatini, mo vosoti ratu. Biubiu i Suva na ikaono, kele atu i Kadavu na ikavitu, ikawalu sa tekivu na sasataki. Dua mada ga na sasataki na loma ni bai ni koronivuli. Na siga Vakarauwai, e? Siga Vakarauwai na siga sara ni sasataki. Ni sa veitalanoa tiko. Kau na isele, ke tu so na water blaster me toro Richmond sa sola. Lai scrub na yava ko itia, ke volia rawa dua na kava i boro se na yava na kena ibarasi kauta. Me da lai boro e rawa tu mada ga na lalaga ni kei koronivuli na yava e rawa ni da tia, me da tia na siga Vakarauwai. Na Siga Tabu sa na qai siga ni lotu, me qaravi keda na lotu ni veikidavaki. Tiko beka na ituvatuva vei kedratou mai koronivuli, drau se bera tale tiko ni kaya mai. Me siga Moniti sa na qai qaravi na siga ni tausoli. Io, Moniti na siga sara ga ni tausoli, me kora ga na tausoli bogi ni Moniti, me sa vodo tale mai, kele i Suva na siga Tusiti ni holiday tiko, me solia na gauna vei kedra cakacaka, me dra dui lesu tale, dra vavarau tale na cakacaka na siga Vukelulu. Au vakabauta ni sa matata tiko vei keda na veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai, ni sivi toka vei keda na 6 na 40 na miniti, sa vo 20 na miniti me 7 na kaloko, noda vulagi Kalo Baravilala, mai talanoataki kina tiko na nodratou sasaga, na vuli oti mai Richmond. Da vakavinavinaka ni ratou sa qai tekivu sema tiko na vuli oti mai Richmond ena yabaki sa oti. Dina ga ni sa koronivuli makawa sara, eda vakavinavinaka na vanua ratou sa tekivu rawa tiko kina ena yakavi vinaka nikua. Kalo, au vakabauta ni dua tale na ere au via vakaraitaka kina, e vaka ni lutu, veisureti beka, au dana tale sara ni mu sa vakauta mai ga na Westpac account. Ena yakavi vinaka nikua, ni kora na nomu ikuri ni talanoa, kevaka ni dua tale na ere au via vakaraitaka kina vei kedra na vuli koro mai Richmond, ena tubutubu, dauniveisusu, mai na nodaru yasana o Kadavu kei na veiyasai Viti, vaka tale ga ke na matanitu levu, veimatanitu lelevu e vuravura, dra sa sema tiko mai ke na matayavi davo, mo vakaraitaka kina rawa ni se bera ni na qai sereki vei kedra na naba ni baqe se na account number, me da na qai biuta yatu ke na ilavo me na lai veivuke ena vuku ni sasaga mo sasaga tiko ke na vuli koro mai Richmond, i Kalo. Vinaka, Ratu, dua vakalekaleka ga, keitou organise-taki kina tiko e dua na fundraising levu na dina, e? Me vavarautaki tiko ga kei na lako i Kadavu. Koya. Ena vakayacori tiko na ika 10, na ika22 ni Sepiteba. Sa lako kora na tikite, na gauna ka. Ke takete tikina tiko e 300 na tamata, me na tiko na tikite a 50 na dola, sa vovoleka sara tiko ni volitaki kora na tikite. Na Jiliana ga na? E ti na Vineyard, i Suva, na ika22 ni Sepiteba. Tuvani tiko ga na ituvatuva me lako rawa tu mada ga dua na awareness i Viti Levu, ni bera ni qai lako na ilakolako ni lako i Kadavu na vula o Okotova. Na veisureti sa vakadeitaki sara tiko ga ka e levu na valenivolavola vinaka, e? Ma valenivolavola ni lotu, kedratou na minisita ni vuli, vani kei kedratou na matanitu o Peritania, o Australia, New Zealand, ke tu okati kedratou tiko mai ka beta na itukutuku ni nodratou ma lako yatu, o kedra na nodra lewe ni vanua na kena lai tauyavu o Richmond. Io, dua na era nodra marauta kina. Dra marauta kina sara vakalevu. Sa qai tiko kedra ni yavi sara ga sa tekivu curu mai na account na corporate houses kedra sa confirm tiko ni dra na tiko na dina ka vakarautaki tiko na ika22 ni Sepiteba. Baleta me lako tu mada ga dua na itukutuku baleti Richmond, ena tiko na presentation, ena qai lako tiko na program, dua tu na vakaitavi tiko na matasere na dua yasana vakaturaga Kadavu. Ena kena vakatarataki tiko ga na vakamatayavi na qaravi tiko na ika22 ni siga ni bera ni qai vavarau na macawa rua ka tarava, me sa qai lako na tausoli Kadavu. Io. Sa vinaka, mo sa na vakaraitaki kina tale mada ga na matayavi ni Davu, vei kedra na vakarorogo tiko ka, vakabibi kedra na vuli koro mai Richmond, da sa vakarorogo koro tiko ka, kevaka e dua se rua, vakarorogo tiko mai na matayavi ni Davu i Mereke, yalovinaka, mo qai veitukutukunitaki na yatu, ni mo sa na rogoca na bank details ni Richmond Methodist High School Old Scholars, e dua na Westpac, ena Westpac Bank, ena koro turaga levu e Suva. Mo vakamacalataki kina mada kevaka ni tiko ka ra vei kemuru ka, ke veidodoliga yatu. Kua tale ni kia qai veidodoliga yatu. Au sa gusu tiko ni gone vuli koro na mai Richmond, vei keda da tiko ka i Kadavu. Kevaka ni o kila nomu tata, nomu nana, nomu tutu, nomu bubu, se vaka ni dua na tacimu na ganemu a vuli mai Richmond, nomu soli vata ka. E vaka ni o sa tiko ka i Mereke, vei keda taucoko sara na turaga na marama ni yasana vakaturaga o Kadavu, vakabauta ni muru vakarorogo tiko mai na matayavi ni Davu, dou yalovinaka sara. Dou sa na valalai mada na sede, dou na viri sede ena akaude sa vakarau biu yatu vei kedatou ena matayavi ni Davu. Mino wale ga ni vei kedatou i Mereke, vei kedatou tale ga mai Bolatagane, mo tou sema tiko mai, vaka tale ga ke mai New Zealand, Australia, na veiyasai vuravura cava ga mo sema tiko mai ke, na mo toboka rawa tiko na biau livaliva ni rau veitalanoa kei Kalo ena Radio Bula Duavata, mo rogoca vakavinaka sara na vanua mo rawa ni vakauta kina na sede me lai tokoni kedratou na gone vuli koro mai Richmond. Kalo mai. Vinaka, na vola ga ni baqe, na noda ivola ni baqe ni soqosoqo sa dola tiko na baqe na Westpac, e? Dola tiko na baqe na Westpac na 980-381-2043. Vakadua tale, tukuna mada vamatailalai sara vei kemudou na vakarorogo tiko mai. Sema beka ke vakatataro tiko mai ka, dua na kena veivakadeitaki, sa lako sara tu ga na veivakadeitaki vei kemudou na matayavi ni Davu. Vakadua tale Kalo. Na 987812243, ena Westpac Bank i Suva. Richmond Methodist High School Old Scholars, na kena ila na akaude. Na ila ni akaude ka, Richmond Methodist High School Old Scholars, 987812243. 9808120043. Na veitalanoa kora keirau sa tiko na matayavi ni Davu vei kemuni na gone vuli koro. Kevaka ni mo mini taura rawa na akaude ni baqe cei, au na qai biuta cake ena Radio Bula Duavata, mo rawa ni na qai dana ke, rawa ni vakau. E dua tale na sa levu mo rawa ni vakau kina sede, M-PAiSA, se dua na kena sa levu rawarawa tale. Se sa mo vinakata me sa vakau ga tu na akaude ni baqe na Westpac. Na M-PAiSA, e tiko nona M-PAiSA na tudauniau, e? Ke rawa ni dua na kerekere Ratu, me qai biu beka ga tu vei kemu, me mo qai biuta. Oi, sa donu. Baleta me qai rawa ni dra veitaratara kevaka ni rawarawa na M-PAiSA, but we would recommend me biu ga mai na baqe baleta me o transparency purposes. Io, na dodonu au tale ga marama osooso sara. Tou veilakoyaki tale tiko ga levu na vanua. Me sa lako tiko ga vua na baqe baleta me rawa ni matata tiko na itukutuku taucoko. Io. Vinaka Kalo, au vakabauta ni sa daru yacova tale ga mai na ikorokoro ni vica na miniti ni nodu veitalanoa. Dua na irai lotu me vakaraitaki kina, vakadeitaki kina tale mada na siga ni soqo, na siga ni kana, kei na so na ere matailalai tale, se bera ni koro na nodaru veitalanoa na matayavi davu. Na fundraising levu ni, e dua ga na fundraising ena vakayacori ni se bera na lako i Kadavu. Ma dodonu me tini na vula sa, na vula ka na Sepiteba, qai mani veidani ni lako vata tiko na koniferedi ni Bose o Viti. Bose o Viti, ia. Sa, io, keitou sa mani tosoya me Sepiteba, na ika22 na dina, ena vakayacori tiko ga ena vai ni Adi Suva. Na kena tikite sa vo lailai sara tiko. Au kila na gauna daru veitalanoa tiko ya, Ratu, sa vei 22 beka na teveli, ke dina tiko noqu vakanananu sa volitaki. Sa vo tiko ga e walu na teveli. Io. Walu na teveli, na 22 na teveli, sa 220 tu na iwiliwili ni tamata. Tabu yani. Kena ibalebale sa qai vo tiko ga e 80 ga e spare tiko. Kevaka ni tiko na vakanananu vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ke o kila e dua muru ma vuli vata, o dana va na Facebook, se a veitaratara va, beta sa tiko na dui liuliu ni vei-decade, eda rawa ni na veitaratara vua me qai vakamatatataki kina tiko mai vei keda na yava sa tiko va na ituvatuva ni soqosoqo levu. Sa vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, daru vukei na gone yalewa, da vakavinavinaka tiko na noda vulagi ena ikarua ni wasewase ni noda veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, Kalo Baravilala. Mai talanoataka tiko na sasaga ratou sasaga tiko kina era na gone vuli oti mai na Richmond Methodist High School, mai na loma ni yasana vakaturaga o Kadavu. Au kila ni dua na sasaga vinaka. Levu na gauna sa da vakanuinui tu ga na matanitu, na lotu. Da vakavinavinaka vei iratou na vuli oti sara ga mai Richmond, ni ratou sa laveta cake na ligadratou, ratou vakaraitaka, keitou mai, keitou sa taura mada ga na matai ni kalawa. Da rogoca na koronivuli se tekivu makawa sara mai. Se bera ni dua vei kedatou na vakarorogo tiko qo, se o ratou taucoko sara na buda beka kei na tukada, era bula mai na gauna ni tauyavu, 1861. Oya ni oti na rua na vanua mai tauyavutaki kina, da rogoca mai na vanua vakaturaga o Nasima, na kena koro turaga mai Vuna mai Taveuni, vakabula tiko ga na itikotiko vakaturaga mai Nasima, ni bula vinaka na turaga na Sau mai Vuna kei na kena veiwekani taucoko sara. Vakatalega kina na kena qai tokitaki mai Mataisuva, na loma ni yasana vakaturaga o Rewa, qai gole sara mai vei keitou. Mai na ceva ni cagi kei Viti, na vanua sa tiko kina oqo ena 1861. Ni se bera ni qai tokitaki tale yani Navuloa me yacova sara na vanua sa lai vakadeitaki ira tiko kina o ira na gonevuli, na koronilotu mai Davuilevu, ena gauna tou veitalanoa tiko kina oqo. Da vakavinavinaka, kemudou sa vakavinavinaka Kalo ena vuku ni nomudou solia tiko na nomu gauna ena matayavi davu, mo vakararamataki ni kemi tiko na lewe ni matavuvale levu na Radio Bula Duavata. Keimami sa vakanuinui vinaka tu ni dua na sede levu sara mudu na kumuna, ena vuku ni kena lai marautaki tiko na yabaki 160 na nodatou koronivuli mai na Richmond Methodist High School, mai na nodaru loma ni yasana vakaturaga o Kadavu. Kevaka ni dua tale na gauna, mo via vakaraitaka kina ke dua na itukutuku, sa na dola tu ga na Radio Bula Duavata vei kedatou mai na ceva ni cagi kei Viti, mo kua ni leqataki na cei, sa na qai biu cake tale tu ga na naba ni account ni baqe na Westpac Bank, vei kedra na gonevuli kora kei keda na veidodoliga tiko yani ena vuku ni vakasama vinaka oqo, ena vuku ni nodratou marautaka tiko yabaki 160 ka lai vakayacori sara tu ga ena koronivuli mai Richmond, ena gauna sa vakaraitaka tiko vei keda o Kalo ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu sara Kalo, keimami sa vakavinavinaka ena vuku ni nomuni solia nomuni gauna ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, tiko ena vuku ni vakasama oya, ni voleka ni mai cava tiko na rau veitalanoa vata kei Kalo. Na vakabula mada ga yani ena gauna vinaka oqo ena veitikotiko vakaturaga mai na loma ni yasana vakaturaga o Kadavu. Mo bula vinaka na itikotiko vakaturaga mai Koroisoso, na nodra itikotiko na gone turaga na Tui Naceva, na itikotiko vakaturaga tale ga mai Valesasa. Mo bula na gone turaga Tui Nabukilevu kei na kena mataivalu. Na itikotiko vakaturaga mai Nabala, nodra itikotiko na gone turaga na Tui Nakasa. kei na veitikina kora. Sa mai ciwa tiko na tikina gauna ka, tikina makawa ga au se cavuta tiko ya tu vei kedatou. Mai na itikotiko vakaturaga, veimamadataki tiko mai na Colasi, nodra itikotiko na Vunisalevu, turaga bale Tui Tavuki. Kei na kena veikoro taucoko sara. Au dodonu na yakavi vinaka nikua meu na cavuta tu mada na veikoro taucoko sara mai Kadavu, e. Koya ga au se nanuma tiko, meu vakabula tu mada ga yani kina na yakavi ni veiqaravi edaidai. Tou na tekivu mada mai na Kasaleka, vakabula mada ga na kena koro vakaturaga mai na koro Nawa. Mo bula vinaka tale ga mai loma ni koro mai Kaunakoro, mai Kaugasele. Mo tu bula mai Kavala, mai Lawaki, mai Solotavui, mai Tiliva. Bula vinaka tale ga mai Matasawa Levu. Matasawa Levu na Matasere Rogo, Southern Swingers, ya na nodratou koro, Matasawa Levu, mai Nukuvou, vaka tale ga ke mai Vacalea. Dou bula vinaka na turaga na marama mai Ono Lailai, mo bula vinaka mai Vabea, mai koro Vabea, vaka tale ga kina mai, au vakasamataka kina mada. Mai Waisomo, mo tu bula vinaka mai Narikoso, mai Naqara. Bula vinaka Sireli, dau ni draki levu mai Naqara, mai Ono, vaka tale ga kina mai Nabouwalu. Kevaka dou rogoca tiko dua na ivosavosa vakadavu, dou tu cavuta tiko mai, Kanabaci na ika, ena koro sara ga mai Nabouwalu, Ono mai Kadavu. Dou bula vinaka tale ga mai Bulia, liga ni veiqaravi totoka na nodatou otela, sa seven star tu na gauna ka, vaka tale ga ke mai Dravuni, dou bula vinaka. Bula vinaka tale ga na tikina vakaturaga o Yale, mai na kena koro, mai Rakiraki, mo tu bula, mai Gasele, mai Nauciwai, Levuka. Vaka tale ga ke mai Naioti, mo bula vinaka. Na itikotiko vakaturaga mai Naceva, mai na kena koro vakaturaga tale ga mai Soso, mai Vukavu, mai Kadavu koro, mai Joma, mai Niudua. Bula vinaka mai Nacomoto, mai Dravuwalu, Monisolo, mai Vunisei, mai Daku. Mo bula vinaka mai Avitu, vei kemudou tale ga na wekaqu mai Yawe, turaga marama Naita. Kena koro mai vakaturaga mai Nalotu, mo bula vinaka mai Naqalotu, mai Korovou, mai Tawava, vaka tale ga ke mai Natokalau. Io. Vaka tale ga ke mai Sanima, bula vinaka mai Drue, i Navuatu, mai Naikorokoro, Naivakarau Niu, mai Namara kei Mataso. Bula vinaka tale ga mai Nasegai, na itikotiko vakaturaga tale ga mai Ravitaki, mai Namanusa. Bula vinaka na gone turaga tu i Ravitaki, mai Wailevu, mai Mokoisa, mai Muani, mai Ravitaki, Solovola, mai Matanuku, Nasegai, na yakavi vinaka nikua. Vaka tale ga kina na nodatou itikotiko mai Nacolase, dou bula vinaka na lewe ni koro vakaturaga mai Tavuki, mai Baidamudamu, mai Nukunuku, mai Nagonedau, mai Solodamu, bula vinaka, mai Natumua, Waisomo. Mo bula vinaka na noqu tutu bubu, na itikotiko vakaturaga mai Raurote, mai Namuana, mai Galoa kei Cavai. Au vakabauta sa via donu taucoko ya. Mo bula na turaga na marama ni nodu yasana vakaturaga o Kadavu. Sa tiko ena veiyasai Viti, vaka tale ga ena veimatanitu lelevu. Ena vuravura levu, da sa mai vakaitikotiko ke, nuitakina tiko vei keda na vuli koro mai na Richmond Methodist High School. Ni da na duavata ena vuku ni sasaga vinaka ni kena segati tiko me vakavinakataki na koronivuli. Sa drau vakacaca na yabaki ni kena cudri tiko mai, da vakavinavinaka vei keda na vuli koro na gauna ka. Nodra sa vakaiotaka kina, nodra sa na segata tu e tu vakamalua me dra na vakavinakatakina na koronivuli. Sa biu mada vakatikitiki na vakararavi na matanitu, ena lotu, keda sara ga na vuli koro. Meda sa na tila e dua na veisau ena nodu koronivuli vinaka ni lotu mai Richmond. Sa vo toka vei keda e 4 na miniti me 7 na kaloko ena yakavi vinaka nikua. Kalo, vinaka sara vakalevu nomuni gauna. E vaka ni dua tale na gauna da na qai veisemati tale tiko ena Radio Bula Duavata.